Utenga wanga mama wauno kuchokera kwa ine presidenti wantu osauka muno Malawi. Ukupita kwa Malawi nonse amene mukukhala dziko lino komanso maiko akunja. Makamaka kukakuthokozani chifukwa cha mameseji anu komanso mafoni amene mwandiyimbira ine. Makamaka kusatira audio imene ndinajambula zulo, imene ndidalankhulamo nkhani makamaka zonena kuti ife Amalawi first, komanso ine ngati president wanu tafuna kuti 2025 chisankho chimenechi chizakhale chambambande, ndipo tili ndi ulendo ofuna kuyendera ma presidential candidates wonse azipani makamaka zosusa zimene ndi chiyembekezo cha inu Amalawi. Ndipo nditakupemphani inu Amalawi kuti mukhoza kuperekapo maganizo anu. Ndalandira mameseji wochuluka amene ena sindidasegule pakana lero. Ndalandira mafoni achilimbikiso, mameseji achilimbikiso, komanso sindinkaziwa, ndipo lero mwina andale aziwe kunena kuti nthawi zina osamanyoza zinthu musanazione. Amalawi ali ndi nzeru zoopsa. Amalawi ali ndi nzeru zolapisa, ndipo nzeru zimene zakanakhala kuti inu andale mumapasa mpata Amalawi ndikulankhula kuti mutengepo ziwiri zitatu. Ziko lino lili patali. Sindidadziwe kuya kwa nzeru, kuya kwa kuzama kakaganizidwe kwa Amalawi. Amalawi ndi oganiza, Amalawi ndi anzeru. Ndi chifukwa chake ena aiwo amatha kumayimba mafoni kuchokera ku America, ku Britain, ku Canada, ku Germany, ku South Africa, ku Zambia, ku Mozambique. Komanso ochuluka ayimba mafoni kutumiza mameseji kuchokera muno Malawi. Ndipo zimene zisindiziulula ndikaulula kwa makandidate iwo chifukwa nkutheka kuti ankhwiri ena amene akuona ngati ati iwo ndi anzeru makamaka atonse alliance akhoza kubera nzeru zimenezi, koma inu ndiyeni andikulemekezeni Amalawi chifukwa nokha mwanena kuti nditenge zimenezi mameseji anu, mautenga anu amene mwandiyimbira kuti ndikapereke kwa asogoleri wonse osusa boma, ndicholinga kuti chisankho cha 2025 chikamayandikira akhale ali ndi informed decision, komanso atenge nzeru zanu zokuti azichite apply zina ku manifesto, ndicholinga kuti ziko lino likhale lotukuka, ziko lino likhale lokomera wina aliyense. Ndipo ineyo ndasimikizira kuti Amalawi ndinu anthu okwiya kwambiri. Amalawi mukudana ndi asogoleri atonse alliance yonse, palibe amene wachemererapo msogolero mmodzi. Ndipo Amalawi mukufunisisa anthu amene wawa 2025 asakabwerenso. Ndipo muli okwiya kwambiri ndi nkhani ya Katangale, muli okwiya kwambiri ndi mmene ntchito zikusowera muno Malawi. Enanso anandiyimbira ndikukwiya kwambiri ndi ntchitidwe umene anachita aboma pogwiritsa ntchito apolisi kukamenya anyamata osalakwa amene anapita kukapanga mbindikiro kwa DC, ndicholinga kuti boma liyapase mayankho pamene iwo ali pa mavuto aza ntchito. Zimene apanga aboma ziya ndi nkhani yonyasa kwambiri, chifukwa anthu aja ndi nzika za ziko lino, akanakhoza kungopita ndi kukalankhula nawo olo akuanamiza, koma bola kukalankhula nawo kusiyana ndi kuwatayira ndiwo zawo, kuwatayira zofunda, kuwatayira ufa wawo. Ndi zinthu zolakwika kwambiri. Tiyeni tizikhala mu ziko ili osakhala ngati ndiranu, koma ziko lindiratu tonse amene ndife Amalawi, ndipo ifeyo we own this country. Osakhala zachibwana kumaka azuza anthu kwa DC. Tikuthokozeni nonse madobadoba amene mumaanamiza Amalawi kuti ndinu omenyera maufulu. Zulo lijatu ndiye munatengeka chiseko chitakupanani
uthenga titangotulusa koma misonkhano sitinayambe munagundika tu Mr. Iron Shiti kufunafuna ndalama za press conference kuti mudyeso zina zimene mwajera maminista pakati pa sizina kukwaneni koma ndiye kususukatu osaziwa kuti mulungu amapanga chinsisi kuzera mwa munthu wopusayo ndikutimenyera nkhondo. Ndikuthokozeni Mr. Iron Shiti akuzomba kwanu kosauka abale anu akuvutika koma mmaonesa mutaone ya Lilongwe ngati ndinu munthu wanzeru chikhaliyenu cho abale anu akuvutika kwana masalima kuzomba uko malomo kuti mukhale nawo limozi abale anu mmazitenga kumazichita tizigayizi ngati ndinu kapena phawo wa minister kapena somwina mwana wa president chikhalirecho uli kapolo weni kapolo komanso pali anthu ena opanda mitu wa ku South Africa chikhaliyenu chamangobwebweta sanabwerepo kunoko kuti atazapangise ati mademo ati ochokera kumpoto uku siningakutchuleso zina lako ine amene ndimawaziwa m'Malawi munomo ndi Asalo, Amphepo, Amasauko, Banda komanso Antanyiwa, Wabakiri Muluzu TV ndi anthu ena akufuna kwabwino amene timaona kuti awati ndi omenyera maufulu osakhala makape ayi muno timaziwamo za anamiwatu timaziwamo za Aweros Khama basitu ndiyena osakhala zitini zeni zitini za anthu zimene kunja kukacha amasakasaka ndalama kuchokera kwa andale kuti azioneka ngati ali very relevant koma ali ndithu makapeni yeni zigawenga zokuba zongomangisa anzawo posachita pompano mwamumangisa Edward Kambanje amene akuvutika kwambiri mwamugula nsikana kukampasa ndalama ncholinga munthu apeze mavuto. Ine ndilibe nanu ntchito ndipo siningaononge nthawi yanu nthawi yanga ya ineyonso chifukwa ine ndi ntchito yanga kwambiri ili pa Amalawi ndipo Amalawi ndikuthokozeni mwandilangiza kuti ndisataye nthawi ni madobadoba ochokera mu 25 madobadoba amuzomba ena ochokera kulikuni onama ngati ndi anthu omenyera maufulu koma chonsecho akufuna aziyanamiza Amalawi. Ineyo ndikusatira malangizo anu ndipo zonse zimene mwandiuza ndikuzichita compile ndipo pa ulendo wathu umene tiuyambe ife ya Malawi First opita kukakhala pamodzi ndi ma presidential candidates ndipo mwachita kundiuza specifically zipani zokakumana nazo sizipani zonse ayi Amalawi mwasankha nokha zipani zokuti ndikakumane nazo ine ngati president wa anthu osauka oyamba muno Malawi ndipo sindipanga mistake ina iliyonse koma kupanga zimene inu yomwe ndituma kuti ndikakutumikireni inu Amalawi komanso kundichita encourage kuti ndisachedwe ndi zinthu zopanda ntchito koma we should forge ahead as Malawi First. Chonchonso mwandituma kuti ndikuthokozereni mwapaderadera Wabakiri Muluzu TV ndikuthokozereni Antanyiwa ndikuthokozereni Asalo ndikuthokozereni Amphepo ndikuthokoza achimwemwe Mphepo amenewo ndikuthokozereni Amasauko Banda ndikuthokozereni Asalo ndikuthokozereni Anamiwa ndiyena wonse amene amapanga za genuine amene inu mukuwaziwa komano soka kwa iwe amene umazinamiza kuti ndi omenyera maufulu koma ukufuna kuabera Amalawi ndalama zawo. Boma siri kumvesabe ndi kuchosedwa kwa kalumo kobunthwa ku immigration motero kuti apanga chiwembu chimene akufuna kuchosa ma immigration officers 5 tikunena pano popeza ife timalowa mu Capitol Hill mo timalowa mu State House mo pamene President Chakwera akunyamuka ulendo wacho wa ku Bahamas kwalembedwa makalata 5 ochosedwa anthu ntchito ku immigration chifukwa chokuti akuti amene wandi maring leaders amene apangisa kuti kalumo kobunthwa kachoke ku immigration iko mtima sakuupeza ndipo ankaona ngati mwina akhoti akhonza kuayikira kumbuyo pamene akupitirirabe kusasatira malamulo a dziko lino kuteroko kalumo kobunthwa kanali kasanachite ma handover kachita ma handover mwina zulo ngati salizana
amadikirirabe kunena kuti mwina akhoza kukonderedwa. Koma tikuthokozeni inu amakhoti ndinu anthu amene mukhoza kudya munthu limodzi naye nsima, koma inu mmangosatira malamulowo, chifukwa malamulo amanena kuti palibe amene ali pamwamba pa lamulo. Motero kuti President Chakwera akamapitiriza khalidwe lache losasatira malamulo, kumasankha anthu ku immigration chikhaliyenecho malamulo akunena zina, kumasankha anthu pakana kuwame, pakana chief of staff wakuwame kumasankhidwa, zimangoziwika kunena kuti mphamvu zachuluka kwambiri. Ndi chifukwa chake ena anachita propose kunena kuti mphamvu za president zichepesedwe, chifukwa pang'ono ndi pang'ono president uyuyu makamaka uyu akulitenga ziko lingati la amache, akulitenga ziko lingati la ambuyache, kuyiwalira kunena kuti anachita kusankhidwa. Ndipo akanakhala kuti makani amene akupangidwawa akanakhala kuti mwina kalumo kobunthu ako anachita kupangidwa mavoti, ikanakhala nkhani ina kuti mwina Minister of Information azikanena kuti sitingamuchose, amayenera kuchosedwa kuzera ku malamulo, anachita kusankhidwa ndi voti. Kodi nanga maminister aja amati akachosedwa akapangidwa kuti kuli cabinet reshuffle ndi kuchosedwa, amapitanso ku khoti kukanena kuti bwanji ineyo mwandichosa, masa amangomuchosa basi. Sapano iyeyi wapambana chotani? Ndiye pamene akufuna kupitiriza program yawo yokuba, imene akuziwa kuti akachoka kumeneko ayaluka, apanga plani yochosa anthu ena 5 ku immigration. Kumafunsa kuti kodi amene wawa zimene amapanga zija amapanga okha kapena amapanga ngati gulu? Chifukwa ngati mukufuna kuonesa fairness, ndiye kuli munoti immigration yonse muyichose ntchito. Ndipo inu a immigration musalole kuti anzanu ena achosere ntchito, chifukwa zimene amapanga zijazo, zimene zimachitika zija zinali zokomera ziko limene amalawi amasowa mapassport, ziko limene amalawi amatenga mapassport ya fake, ziko limene malamulo samasatiridwa popanga ziganizo zina. Lero tikamaona anthu ena opepera akumayikira kumbuyo boma ati iwo in the name of CSOs, timangoziwa kuti satana anayendadi wapansi kuchokera kunsanje paka na kuchitipa. Anthu tooneka ngati anzeru koma ali opheperuka kuwonda ndi umphawi, akufuna ati aziyikira boma kumanena kuti ati kalumo kobunthu akatapita ku immigration kana sinthako zinthu. Palibe chimene anasintha kupatula kuyibweresa immigration jangati nyumba ya ku nyumba kapena nyumba yache kapena ya ufumu wache kuchigoneka uko. Nthawi ino yakwana yokuti abwana muzisegula manda kwa chigoneka. Ndi inuti mfumu paja nthawi yakwana. Even olopiki chayanu kukungokuonani olokumfusa mwana kuti who is this one? Anena kuti amene watu ndi ya mfumu. Kalumo kobunthu. Boni Kalinda, the DC, mwana upya kwambiri.